Mau fakamālō atu ʻOtua koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku mau kei maʻu ke mau ongona ai ʻa e leʻo fakahinohino ʻo e ʻAfiona, hono akonekina kimautolu ʻe he Tohi Tapu ki he ngaahi meʻa ʻoku taau ke muimui ki ai ʻa ʻemau tui, ʻa e meʻa ke mau tui ki ai, pea mo e meʻa ke mau moʻui ʻaki. Fakamolū homau loto maka, ke pehē ʻemau tali hoʻo folofola, polokalama ko eni ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, fakafeʻiloaki atu pē mei he fale ni, kae ʻatā mo homau Maʻafu Palu, fakahoko atu ʻetau polokalama haafe houa ko eni pea mo e kāinga lotu Tohi Tapu. Pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga, tau fakafelongoaki ʻi he polokalama ko eni. Pea mo e fakatauange, ʻoku ʻatautolu pē ʻa e fakafetaʻi he ngaahi tūkunga kehekehe ʻo e moʻui, pe ʻoku lelei, pe ʻoku kovi, he ko hotau ʻOtua pē ʻoku mei ai ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, ko e matavai ia ʻo e ngaahi meʻa kotoa pē, ʻa e lelei mo e kovi, Sihova pē ʻoku mei ai. Pea ko ia, fakafiefia e faingamālie ʻo e moʻui ʻoku tau kei lave ai. Pea fakahoko atu pē ʻoku lelei pē ʻetau ngaahi kāinga lotu ʻi Tongatapu ni, ʻa e faifekau ʻa Lopeti Palu, ʻi hono ʻapi ʻi Hala Sunia ʻAkaveka. Pea mo e kāinga lotu ko ē ʻoku lele ʻi Senē, ʻAositelēlia. Tō lahi pē, ke pē kau tangata ko ʻAlekisānita ʻAleamotuʻa, kae ʻumaʻā Steven Faupula, pea kia Peni Liakona, pea mo au, pea mo Tuapasi Toetuʻu pē, haʻanautolu ʻoku ne fakalele ʻa e kāinga lotu ko ē ʻi Honolulu. Ko ia tau fakamālō pē ki he ʻOtua, ko ʻetau maʻu pē ko ē ngaahi kāinga lotu ko eni ke hunuki ai ʻa e tenga ʻo e lotu Tohi Tapu ʻo hotau ngaahi feituʻu. ʻA e lotu ko ē ʻoku fakahinohino mei he Tohi Tapu, ʻa e meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau moʻui ʻaki. Pea ʻoku tokanga ʻetau ngaahi polokalama ko eni ki he tuʻunga ʻo e ngāue lelei he moʻui ʻa e Kalisitiane. ʻA ia, ʻoku ou fakamolemole ke fakamahino, ʻoku ʻi ai e tuʻunga ia ʻo e ngāue lelei. Tuʻunga mahuʻinga ʻi he moʻui ʻa e Kalisitiane, tau sio ki heʻetau polokalama kuo hili, tau talanoa ki he tui taʻengāue, meʻa naʻe lau ki ai ʻa Sēmisi, mo e ngāue taʻetui. Fakatoumate lōua pē ongo meʻa ko ia, ʻa e tui taʻengāue, mo e ngāue taʻetui. ʻA ia, ʻoku mahino kiate kitautolu, mahuʻinga ngāue, ka ko e ngāue ʻoku fakatupu ʻe he tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻi heʻetau tali ʻa e meʻaʻofa ko ē, ko hono fakatonuhiaʻi kitautolu ʻe he ʻOtua, ʻataʻatā pē ʻo makatuʻunga ʻia Kalaisi. ʻA ia ko e tui, ko e nima ia ʻoku hapai hake ʻo fakatali e fuʻu meʻaʻofa ko ia. Kuo fakamāʻoniʻoniʻi kitautolu, fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, ko e meʻa ʻi he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻetau tali ia, ʻoku haʻu leva ʻa e tala ko ia, ʻa e ʻilo pau ko ē kuo fakamāʻoniʻoniʻi kitautolu ʻia Kalaisi, ʻo hoko ia ko e fuʻu ivi ngāue ia kiate kitautolu. ʻA ia, ko hono moʻoni, mahalo ʻoku tonu ke tau pehē, ko e tui ʻoku ngāue. ʻA e tui ko ē ʻoku fakatonuhiaʻi kitautolu ʻe he ʻOtua. Ko e meʻa ʻia Kalaisi, ko e tui ʻoku ngāue, ko e tui mate. He ko e kakai ʻoku nau hanga nautolu ʻo talamai ʻoku tui pē ka ʻoku ʻikai ke hā ʻene moʻui. ʻOku ʻikai ke pehē. Tali pē Sīsū ka ʻoku ʻikai ke liliu e moʻui. ʻOku ʻikai ke pehē. Ko e tali ʻo Sīsū ʻoku ʻikai ke liliu e moʻui. Ko e tui mate, ʻoku tatau pē mo e tui ʻa e tēvolo naʻa tau tokanga ki ai uike kuo ʻosi. Ko e tui ʻoku ngāue, ko e tui ia ʻoku tau tali ʻaki ʻa e meʻaʻofa ko eni ko hono fakamāʻoniʻoniʻi kitautolu ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e tui ia ʻoku ngāue ia ʻiate kitautolu. Pea ʻoku hā ia ʻiate kitautolu ko e ngaahi ngāue lelei. ʻOku ʻikai ko e tui ia pea toki ngāue. He ko e fuʻu kakai ʻe niʻihi ʻoku nau pehē, ʻō, mou sai pē tui ka kuo pau ke ngāue. ʻA ia ko e kakai ko ē ʻoku nau pehē nautolu ia, ʻoku ʻikai ke fuʻu mahuʻinga e tui ia. Tokua ʻoku mahuʻinga ange ngāue, ʻoku ʻikai ko ia, ʻoku ʻikai ko e tuʻunga ia ʻoku talanoa ki ai e Tohi Tapu. He ko e tui, ko e ngāue taʻetui ia. ʻA ia ʻoku hangē ʻoku fakataʻeʻaongaʻi e tui, kae mamafa ia ki he ngāue. Ko e meʻa ʻoku tau talanoa ki ai, ko e tui ʻoku ngāue. ʻOku ʻikai ko e tui pea ngāue, ʻikai. Ko e tui ʻoku ngāue, koeʻuhi he ʻoku ʻi ai e foʻi fehokotakinga hangatonu mei he tui tupu ai ʻa e ngaahi ngāue lelei. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai e Tohi Tapu. Sai, ʻoku tupu foki e fakakaukau ʻe tokolahi ia ki hono fakatonuhiaʻi kitautolu, pe ko hono fakamoʻui kitautolu ʻe he ngāue, koeʻuhi ko e tala ko ē ʻa e Tohi Tapu, ʻe fai hono fakamaau kitautolu ʻo makatuʻunga heʻetau ngāue. Sai, ʻoku ou fakaʻamu ke u tokanga ki he ngaahi potu folofola pehē ʻi heʻetau lele ko eni ʻi he polokalama ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku lahi e ngaahi potu folofola. ʻA ia te u kamata atu pehē, ko 2 Kalonikali vahe 6 veesi 23 ʻoku pehē, ke ke toki fanongo ʻe koe mei langi, pea ke ngāue mo fakamaauʻi hoʻo kau tamaioʻeiki ʻi he totongi ki he angakovi, ke ʻomi ki hono ʻulu ʻoʻona ʻa hono nunuʻa. Pea ʻi he fakatonuhiaʻi ʻa e māʻoniʻoni ʻi he ʻatu kiate ia ʻo tatau mo ʻene angatonu. Ko e folofola tonu ia ʻa hotau ʻEiki. ʻA ia, ʻE ʻatu ki he fakatonuhiaʻi ʻi he māʻoniʻoni ʻo tatau mo ʻene angatonu. ʻE ʻave ki he angakovi ʻo tatau mo e nunuʻa ʻo ʻene angakovi ʻaʻana. ʻA ia ʻoku mahino ʻaupito ia kiate kitautolu ia. ʻE ngāue pē angakovi ia. Ka ko e ngāue ʻa e angakovi heʻikai iku ia ke fakatonuhiaʻi ai. Neongo ʻene ngaahi ngāue lelei kotoa pē heʻikai fakatonuhiaʻi ai. Ko e ngāue ʻoku fakatonuhiaʻi, ʻa e ngāue ko ē ʻa e tokotaha kuo fakatonuhia ʻi he māʻoniʻoni ko ē ʻa Kalaisi. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai 2 Kolinitō, 2 Kalonikali, vahe 6 veesi 23. Fakatonuhia ʻa e māʻoniʻoni ʻe ʻatu kiate kinautolu tauhi mo ʻene angatonu. Koeʻuhi, he ko hono fakatonuhia ko ē kitautolu hangē ko ʻeku talanoa. Pea ʻoku hoko mai e fuʻu ivi ko eni ʻo e fakatonuhia ko ia, ʻo ngāue ia ʻiate kitautolu ko e angatonu. Koeʻuhi ke tau ngāue lelei, pea tau fai totonu, pea tau fai lelei ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, kotoa pē ʻa e ʻOtua, heʻetau ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku fai. Siope vahe 34, veesi 11, he ko e ngāue ʻa e tangata te ne totongi kiate ia, pea fakaʻilo ki he tangata kotoa pē ʻo fakatatau ki hono hala. Ko e ngāue ʻa e tangata te ne totongi kiate ia, pea fakaʻilo ki he tangata kotoa pē ʻo fakatatau ki hono hala. ʻA ia ko e hala ko ē ʻoku ke fou ai, ko ia ia ʻoku ne fakatupu e ngāue. Kapau ko e hala ʻoku ke fou ai, ko e hala ʻo e fakaʻotuamate. Talanoa ko ē Saame ʻuluaki. Tangata ko ē ʻoku tuʻu ʻi he hala, fou ʻi he hala fakaʻotuamate. Ko e ngaahi ngāue lelei kotoa ʻoku ke fai ʻe koe, ʻe ʻikai tokoni ia kiate koe. He ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Siope vahe 34. ʻE totongi ki he tangata kotoa pē ʻo fakatatau ki hono ngaahi hala. Ko Sīsū pē ʻa e hala, mo e moʻoni, mo e moʻui. Ko e hala ia te tau fou ai, pea ʻoku fakafua ʻe he hala ko ia ʻiate kitautolu ʻa e ngaahi ngāue lelei ko ē ʻoku talamai ʻe fai ʻaki ia hotau fakamaau. He koeʻuhi ʻoku fakamoʻoni e ngaahi ngāue lelei ko ia ki he hala ko ē ʻoku tau fou ai. Hala ko ē ʻoku tau fou ai ʻia Sīsū Kalaisi, ʻoku ne fakafua ʻe ia ʻa e moʻui faka-Sīsū Kalaisi. Ko Saame 62 veesi 12. Pea ʻoku ʻiate koe foki, ʻe ʻEiki, ʻa e ʻaloʻofa, he ʻoku ke ʻange ki he tangata takitaha kotoa pē ʻo fakatatau ki heʻene ngāue. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Mālie. ʻOku ʻiate koe ʻaloʻofa. ʻOku ʻikai ke pehē ʻoku ʻiate koe fakamaau totonu. Ko e fakamaau totonu, totongi tuha. Ka koeʻuhi ʻi hotau ʻEiki e ʻaloʻofa, ʻoku ne ʻange ki he tangata takitaha kotoa pē ʻo fakatatau ki heʻene ngāue. ʻA ia ko e ʻuhinga e Saame ia. Ko e ʻuhinga ko ē ʻoku ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāmateʻi kitautolu he taimi ni kau fai kovi ko kitautolu. He ʻoku ʻiate ia e ʻaloʻofa. Koeʻuhi ko e totongi tuha ko ē ʻa e ʻOtua, te ne totongi ʻaki ʻene fakamaau totonu. Ka koeʻuhi ko ʻene ʻaloʻofa, sio ki ai. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ngata pē he fakakaukau ko ē pehē, ko e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku tau kei hao ai. Ka ko hono ua, ko e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ko ia te ne fakatupu e ngaahi ngāue ko ē ʻe totongi fakatatau ki ai ʻe he Tamai. Ko e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, ko e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai ʻe Sīsū Kalaisi, ko e ʻaloʻofa ko e kelesi, ko e foʻi lea ko ē ko e kalāsia, pe ko e kelesi, ʻaloʻofa. Ko ia ia ʻoku ngāue ʻiate kitautolu, ko e fuʻu ivi ko eni ʻoku tau lau ki ai, ko e tui ia ʻoku ngāue. Ngāue ʻiate kitautolu, ʻo ne fakafua heʻetau ngaahi ngāue lelei, ko e ngaahi meʻa ia ke fakahōifua ki hotau ʻOtua. Selemaia vahe 17, veesi 9 mo e 10. ʻOku kākā lahi taha pē ʻa e loto he ngaahi meʻa kotoa pē, pea ʻoku fungani ʻi he kovi, ko hai te ne faʻa ʻilo ia? Ko au Sihova, ʻoku ou vakili ʻa e loto, ʻoku ou hakule ʻa e ngaahi mahalo, ke foaki ki he tangata takitaha ʻo fakatatau mo ʻene ngaahi ʻulungaanga, pea tatau mo e fua ʻo ʻene faianga. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Sio ki ai. Kākā lahi e loto ʻo e tangata, fungani ia he kovi, ko hai ʻoku ne faʻa ʻilo? Naʻa mo tautolu ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu ʻa e kovi hotau loto. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe loto maʻa. Talamai ʻe Sīsū ko hotau loto, ʻalu hake mei ai e kovi kotoa pē ʻoku ʻasi ʻi heʻetau nofo. Ka ʻoku talamai leva kiate kitautolu ʻe Selemaia vahe 17 veesi 10. Ko au Sihova ʻoku ou vakili ʻa e loto, ʻoku ou hakule ʻa e ngaahi mahalo, ke foaki ki he tangata takitaha ʻo fakatatau mo ʻene ngaahi ʻulungaanga pea tatau mo e fua ʻo ʻene faianga. Sio ki ai, kapau leva ko ia, kapau ko hotau loto ʻoku fonu he kovi, talamai ʻe Sīsū ko e feituʻu ʻalu hake mei ai e kovi kotoa pē, pea ʻoku ne ʻafioʻi lelei pē ngaahi kovi, ko hai leva ē te ne lava ke fakahaofi ʻene moʻui ʻaki ʻene ngaahi ngāue mo ʻene ngaahi faianga? He ʻoku tau fai kovi kotoa pē, ʻoku tau tōnounou kotoa pē ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Sio ki he taha ia ʻo e ngaahi palopalema ko e fakakaukau fakatonuhia kitautolu pe ʻoku fakamoʻui kitautolu ʻetau ngāue. Koeʻuhi, ko hai te ne lava hono loto ke ne fakafonu ʻaki e ngāue ko ē ʻoku fiemaʻu ʻe Sihova? He ko e talamai ʻoku ʻafioʻi ʻe Sihova hotau loto, ʻoku fonu he kovi. Talamai ʻe Sīsū ko e loto ʻo e tangata, ko e kovi pē ʻoku nofo ai. ʻAlu hake mei ai e ngaahi feʻauaki mo e kākā mo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku kovi ʻi he moʻui, tupu ia mei hotau loto. Pea anga fēfē leva ai? Anga fēfē leva ai haʻatau ngāueʻi ʻe tautolu ke tāmateʻi e ngaahi kovi ko ia ʻi hotau loto. ʻIkai lava ʻetau ngaahi ngāue ʻa kitautolu ia ke tāmateʻi ʻa e fuʻu kovi ko ē. ʻIsikeli vahe 18, veesi 20, ko e laumālie ko ia ʻe angahala ʻe mate ia. ʻE ʻikai fua ʻe he foha ʻe faikovi ʻene tamai, pea ʻe ʻikai fua ʻe he tamai ʻe faikovi ʻa e foha. Ko e māʻoniʻoni ʻe māʻoniʻoni ʻiate ia pē, pea ko e faikovi ʻa e angahala ʻiate ia pē. ʻA ia, ʻoku ʻi ai pē ngaahi ngāue ia ʻa e angahala. ʻIo, pea ʻikai ke lava ia ke fakamoʻui ai. Ko e fiemaʻu e angahala ia ke fakavaivai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Manatuʻi talamai ʻe Loma vahe 8 kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ke fakavaivai e angahala ia. Pea ʻoku ʻikai ke ne lava ʻe fakavaivai ki he ʻOtua. Te ne fai e ngaahi ngāue lelei kehekehe. ʻOku ʻikai ke lava ʻe fakavaivai ki he ʻOtua ko ē. ʻA ia ʻoku ʻomai mei ai e māʻoniʻoni ke fakamāʻoniʻoni kitautolu. Talamai ʻIsikeli vahe 18, ko e māʻoniʻoni ʻa e māʻoniʻoni ʻe ʻiate ia pē. ʻA ia ko e ngāue ʻa e tokotaha kuo fakamāʻoniʻoniʻi ia ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻaki hono taʻataʻa. Pea ko e māʻoniʻoni ko ē ʻoku ʻomi ko ia, ko e māʻoniʻoni ʻoku haʻu ko e ivi ngāue ia. Ke ne fakatupu e fua ʻetau moʻui ko e māʻoniʻoni. Pea ko e māʻoniʻoni ia ko ē, ʻa ia ko ē te tau hao ʻaki. ʻOku ʻikai ko ha māʻoniʻoni ia ko e pehē ko ʻetau ngāue ʻe tautolu, ka tau kei fai angahala pē. ʻE ʻikai lava ia. Tau pehē ko e faifekau ē, ʻikai ke lava e lakanga ia ke fakaafe ha taha. Sio? Pea naʻa mo ha taha, ʻoku haʻu mo hono toketā he Tohi Tapu, ʻoku ʻikai ke lava ia, he ʻoku ʻikai ko ha poto fakaemāmani ko eni ʻoku lava ke fakamoʻui ʻaki kitautolu. Mole ke mamaʻo. Ko Loma vahe 2, veesi 6 mo e 7 eni. ʻA ia te ne ʻatu ai ki he tangata takitaha ʻo fakatatau ki heʻene ngaahi ngāue. Ko e moʻui taʻengata kiate kinautolu ʻoku kumi ki he ongoongolelei, mo e hākeakiʻi mo e moʻui taʻemate ʻi he fakakukafi maʻu ai pē ʻi he fai lelei. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. ʻA ia ko e foʻi meʻa, ʻe totongi ki he tangata takitaha ʻo fakatatau ki heʻene ngaahi ngāue. Ka ko e tangata ko ē, ko e ngāue ko ē ʻoku fai, ko e tangata ʻoku fakakukafi. ʻA ia ko e fakakukafi, ko e fai lelei maʻu pē ia. Manatuʻi ko ʻetau fanga kiʻi fai lelei tautolu ko eni. Kapau ʻoku ke fai lelei pē koe, mau sio atu, ko e faingamālie pē koe, mahino kiate koe te ke fai kovi koe, ka te ke hao pē koe. Te ke tila drugs pē koe, ka te ke hao, te ke haʻu pē, pea ke fai koe foʻi kovi koe, mahino leva kiate koe ko e tangata fai kovi. ʻOku ʻikai ke ke kau koe, he ko e fakakukafi maʻu ai pē ʻi he fai lelei. Ko e meʻa ia ʻoku hoko ki he tangata ʻoku ngāue heʻene moʻui e kelesi ʻa e ʻOtua. He kuo fehiʻa ia ki he ngaahi ngāue kovi ke kei ʻasi heʻene moʻui. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ne fakakukafi. He ʻoku ne ʻilo, ko e fakakukafi ko e foʻi lea ko hono puke ke maʻu. He ʻoku ne ʻilo ʻoku mole ngofua meiate kitautolu e lelei. He ʻoku faingofua ange ki hotau loto angahalaʻia ʻa e fai kovi. Sio. Pea ko e ngaahi ngāue ko ē, ʻa ia ko ē, ko e ngaahi ngāue ko ē ʻoku lau ko ē he taimi ʻa e fakamaau ko ē ʻOtua, ʻoku fakamaau ʻetau ngaahi ngāue, ko e ngaahi ngāue ko ia ʻa e fai lelei ʻa e tangata kuo fakatonuhia ʻene moʻui. ʻE kuo ngāue ʻa e kelesi ko eni ʻOtua, ʻa e tui ʻoku ngāue ʻi heʻene moʻui. Ko e tui ʻoku ngāue, ko e meʻa ia ko ē ʻoku ngāue ke fai maʻu ai pē ʻa e lelei. 1 Kolinitō vahe 3, 12 ki he 15. Pea kapau ʻoku fokotuʻu ʻe ha taha ki he tuʻunga ni ha koula pe siliva pe ha ngaahi maka koloa pe ko e ʻakau pe ko e mohuku pe ko e tefitoʻi kaho, ʻe fakahā ʻa e ngāue ʻa e kakai kotoa pē takitaha. Koeʻuhi ʻe fakaʻilo ia ʻe he ʻaho, koeʻuhi ʻe fakahā ia ʻe he afi. Pea ʻe ʻahiʻahiʻi ʻe he afi ʻa e ngāue ʻa e kakai kotoa pē, pe ko e hā hono anga. Kapau ʻe tuʻu maʻu ʻa e ngāue ʻa ia kuo fokotuʻu ʻe ha taha, te ne maʻu ʻa e totongi. Kapau ʻe vela ʻa e ngāue ʻa ha taha, ʻe masiva ia, pea ʻe fakamoʻui pē ia, kae hangē ha hao mei he afi. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Sio ki he mahuʻinga e meʻa ko eni. Ko e veesi 11 ko ē 1 Kolinitō vahe 3, veesi 11, ko e makatuʻunga pē naʻe fakatoka, makatuʻunga taha pē ko Kalaisi, ko e lau ʻa Paula. Pea pehē leva ʻe Paula veesi 12, kapau ʻe anga toe ʻai ha makatuʻunga kehe, ha koula, ha siliva, maka koloa, ha ʻakau, ha mohuku, ha tefitoʻi kaho, ʻe hā pē ia he ngaahi ngāue ʻoku fai. Sio? ʻA ia ko e ngaahi ngāue ko ē ʻoku fai, ko hono ʻuhinga ko ē ʻoku fakamāuʻi ʻe tautolu ʻetau ngaahi ngāue, te ne fakaeʻa pe ko e hā e makatuʻunga ko ē naʻe fai ai hoʻo ngaahi ngāue. Sio? He ko e ʻuhinga ʻoku fiemaʻu e tangata ngāue ko ē ʻoku ne fai ngaahi ngāue lelei, ke tomuʻa tui pīkitai, ke tomuʻa maʻu e foʻi makatuʻunga ko Kalaisi, pea langa ai. ʻO ʻoua te ne ʻai pē haʻane makatuʻunga pē ʻaʻana pea langa ia ai pea ne pehē ia pe ko e hā, ko e faifekau te ne hanga fai e ngāue lelei, ko hoku lakanga fakalotu. Ko e ngaahi makatuʻunga ia ʻoku ne ʻai ko ē ʻe sivi ʻetau meʻa ʻaki ʻa e afi. Sio, ʻe tutu ʻetau ngaahi meʻa. Pea kapau ʻe vela, te tau masiva, kae fakahaofi kitautolu koeʻuhi foki he ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu ki he ʻOtua, ke mahino ko tautolu, naʻa tau kamata ʻia Kalaisi. Pea ʻoku totonu ke ʻoua te tau toe ʻai ha makatuʻunga kehe, ko Kalaisi ʻa e makatuʻunga. 2 Kolinitō vahe 5 veesi 10. He kuo pau ʻe fakahā kitautolu kotoa pē ʻi he ʻao ʻo e nofoʻanga fakamaau ʻo Kalaisi, koeʻuhi ʻe maʻu takitaha pē ʻa e ngaahi meʻa ʻo fakatatau ki he meʻa naʻa ne fai ʻi he sino, pe ko ha lelei ia, pe ko ha kovi. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. ʻA ia ko 2 Kolinitō vahe 5 veesi 10. ʻUhinga ʻa Paula kiate kitautolu ko eni, tau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻE fakahā, he kapau ʻoku ke pehē ʻoku ke tali ʻa Sīsū, ka ʻoku ke kei kākā pē koe mo loi, mo kapekape, mo loto kovi, mo feʻauaki, mo tila drugs, ko e ngaahi meʻa kātoa ko ia. Ngaahi ngāue kātoa ko e ngāue ʻa e tēvolo, ko e ngaahi ngāue ʻe tutu fakataha ia mo koe ʻi heli. Sio? He ʻoku mahuʻinga ia ko tautolu ko ē kuo langa he makatuʻunga ko ē ko Kalaisi. ʻOku hā heʻetau moʻui ʻatautolu ʻa e fakakukafi ʻo e fai lelei he ʻaho mo e pō kotoa pē. Fakahā vahe 20 veesi 12. Pea ne u mamata ki he pekia, ʻa e iiki mo e lalahi, naʻe tutuʻu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, pea mo e folahi ʻo e ngaahi tohi, pea folahi mo e tohi ʻe taha, ʻa ia ko e tohi ʻo e moʻui, pea naʻe fakamāuʻi ʻa e pekia mei he ngaahi meʻa naʻe tohi ʻi he ngaahi tohi, ʻo fakatatau ki heʻenau ngaahi ngāue. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga foki, ʻo fakamāuʻi kitautolu ʻo fakatatau ki heʻetau ngaahi ngāue. He ko e hā? Ko e tohi ʻoku fai ki ai, ko e meʻa ko e folahi e ngaahi tohi, koeʻuhi ko e kakai ʻoku tohi honau hingoa he tohi ʻo e moʻui. ʻE hā ia ʻi heʻenau moʻui e ngaahi ngāue lelei ko ē ʻo e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku tohi mo e ngaahi ngāue ko ia fakataha mo hono hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui. Sio, ko hono ʻuhinga ʻoku fakamāuʻi kitautolu, fakahā e tohi ʻo e moʻui, fakamāuʻi e pekia, fakatatau ki he meʻa ʻoku tohi he ngaahi tohi, fakatatau ki heʻetau ngaahi ngāue, ko hono moʻoni ē. Koeʻuhi ko e kakai ʻoku tohi hotau hingoa he tohi ʻo e moʻui, ʻoku tohi fakataha ai mo ʻetau ngaahi ngāue lelei. Ka ko e hā ʻa e ʻuhinga ʻe tohi hotau hingoa he tohi ʻo e moʻui, ko e ʻuhinga pē ko Kalaisi mo hono taʻataʻa. Ko ʻetau tui ko ē, ko ʻetau tali ko ē ʻa Kalaisi mo hono taʻataʻa, haʻu leva ia ko e tui ia ʻoku ngāue. Haʻu leva e taʻataʻa ko ia, tafe sinoʻi vai he ʻaho kotoa pē ʻetau moʻui ʻo fakamāʻoniʻoniʻi kitautolu. He ʻoku ne ʻomi ʻene māʻoniʻoni ʻa Kalaisi ʻo ʻai ia ko e meʻa ia ʻatautolu. Fakahā vahe 22, pea ko e veesi 12. Pea vakai, ʻoku ou haʻu vave. Pea ʻoku ʻiate au ʻeku totongi ke ʻatu ki he kakai takitaha fakatatau ki heʻenau ngāue. Tala ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, fakaʻosinga Fakahā. Pea talamai leva he veesi 14: Monūʻia ka ko kinautolu ʻoku fō honau kofu fakahinehina ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami. He ko hono moʻoni, ʻoku haʻu e ʻEiki ia ke ʻomi kiate kitautolu fakatatau ki heʻetau ngaahi ngāue. Ka ko ʻetau ngāue kotoa pē ʻoku fiemaʻu ia ke fakamaʻa, fakamāʻoniʻoniʻi. Koeʻuhi ko e ngāue ʻoku fai ko ē ʻe he tokotaha ʻoku kei ʻuli ʻene moʻui he angahala, ʻoku ʻuli pē. Tatau pē pe ko e ngāue lelei pe ko e ngāue fakalotu, fua e kavenga ʻa e siasi, ʻoku ʻuli pē ia. Koeʻuhi he ʻoku ʻuli e matavai, manatuʻi ko e matavai. Matavai ʻoku tafe mei ai e ngaahi ngāue ko ia, ʻoku ʻuli. Kae ʻoua pē kuo hiki ʻetau moʻui ʻatautolu ki he matavai moʻui ko Kalaisi. Ko e matavai ko ia, tafe leva ai ʻiate kitautolu e ngaahi ngāue lelei, maʻa, tau fiefia, ko hotau kakai, ko e sio ʻi muli, ko e kakai loto kovi ʻa kitautolu. Sio he social media, ko e kakai tautolu, ko ʻetau maʻu pē faingamālie ke tau lea ʻuli, lea kovi. Ko e kau taʻeʻapasia ʻOtua hotau kakai. Sio? Talamai ʻoku ʻilo pē ʻe he ʻEiki. Sio ke taʻeʻapasia e kakai ʻoku nau lea ʻuli, lea kapekape he Facebook ʻaki e ngaahi fuʻu hingoa loi. Pea naʻa mo honau hingoa totonu pē ʻenau toka ko e ʻuhinga. Meʻa ni ʻoku nau taʻeʻapasia, ʻoku ʻafio e ʻOtua ki he ngaahi meʻa ʻoku nau fai. ʻA ia, ko e meʻa ē ko ē fai, ʻoku vave ʻeku ʻalu atu, ʻoku ʻiate au, te u totongi kinautolu fakatatau ki heʻenau ngaahi ngāue kovi. Mātiu vahe 16, ʻa ia ko e meʻa kātoa ko eni, ko e talanoa ʻoku ʻomai meia Sīsū Kalaisi. Mātiu vahe 16 pea ko e veesi 27, ko e Foha ʻo e Tangata ʻe haʻu ia ʻi he nāunau ʻo ʻene Tamai mo ʻene kau ʻāngelo, pea te ne toki totongi ki he tangata takitaha kotoa pē ʻo fakatatau ki heʻene ngāue. ʻA ia ko e taimi ko ē ʻe hāʻele mai ai e ʻEiki kiate kitautolu. Hāʻele mai e ʻEiki, pea te ne totongi kitautolu ʻo fakatatau e tangata kotoa pē ki heʻene ngāue. Ko e ngāue fē? Ngāue kotoa pē, ngāue lelei kotoa pē, ngāue ʻa e taʻetui, manatuʻi ko e ngāue ko ē ʻa e taʻetui ia. ʻOku ʻikai ke lau ia ko e ngāue lelei, ko e ngāue kovi ia. He ko e ngāue ʻoku fakatupu he taʻetui. Manatuʻi ko e taimi lahi ko ʻetau taʻetui ē ʻoku tau pehē tautolu te tau ngāueʻi pē tautolu ʻetau fakamoʻui. Ko e taʻetui ē ʻoku pehē ʻe he kau faifekau tokolahi ia, ʻoku ʻikai ke lava ia ke te fakapapauʻi ʻo te maʻu e fakamoʻui he taimi ni, kae ʻoua kuo aʻu ki he ʻaho ʻeku mate pea toki ʻilo ai. Sio, mahino ko e kakai ʻoku nau taʻetui. ʻOku ʻikai ke nau tui ki he talamai ko ē kiate kitautolu ʻe Sīsū, ko ia ʻe tui te ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. He ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ki he tui ʻoku ngāue, ko ia ʻe tui, ko e tui ʻoku haʻu ia mo e fuʻu ivi ngāue ʻo e ʻOtua ke ne liukava ʻetau moʻui. Sio, ʻa ia ko e meʻa ko ē ʻoku tau talamai, ʻe haʻu e Foha ʻo e Tangata, ʻa ia ko ē te ne hāʻele mai ʻo fakamaau, te ne fakamaau kitautolu, fakatatau ki heʻetau ngaahi ngāue. Ko e meʻa pē naʻa tau toki ʻosi eni ʻetau sio ai he tohi Fakahā, mahino kiate kitautolu ko e kakai ʻoku tohi honau hingoa he tohi ʻo e moʻui, ʻoku tohi fakataha ai mo ʻenau ngaahi ngāue lelei. Koeʻuhi ko e kakai ko ia ʻoku ʻuhinga ki ai, ko ʻenau ngāue ʻoku fakamoʻoni ia ʻe tohi honau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Ko e hā e ngāue ko ē, ʻa ia ko ē te tau pehē ko e ngāue ʻa e ʻOtua? ʻA ia ko e meʻa naʻe ʻeke ʻe he kau Siu kia Sīsū ʻi Sione vahe 6, manatuʻi ʻenau tuli holo kia Sīsū koeʻuhi ke nau kai he māmana. Pea talaange ʻe Sīsū, ʻoua te mou ngāue ki he meʻa ko ē ʻe ʻosi. Ko ʻene ʻuhinga foki ʻenau siʻi tuli mai ē mei fē, ko e omi pē ke fai, ke kai mā, ko e meʻa ʻosi pē ia. Ka nau ngāue ki he meʻa ko ē ʻe tolonga ki he moʻui taʻengata. Ko e pehē ko e ʻaho ni, lahi e feinga holo he meʻa ko ia. ʻE tuli holo he ngaahi meʻa, ko e ngaahi meʻa ʻauha pē, tuli atu ki hē ko e ʻai e paʻanga, tuli ki hē ko e ʻai ʻene kiʻi faitoʻo, tuli hake ki hē ko e ʻai ʻene kiʻi inu vai Tonga, mo e ngaahi meʻa pehē, ko e ngaahi meʻa ʻosi. Tau falala ki he ʻOtua, tau tuli ki he ʻOtua, ko ia ʻoku ne fai ʻetau fakamoʻui. Ka ko e hā e ngāue ko ē, ʻa ia ko ē te tau fai, ko e ngāue ʻa e ʻOtua. Sione vahe 6 veesi 28 ki he 29, fanongo pē kau lau. Pea naʻa nau fehuʻi kiate ia, ko e hā e ngaahi ngāue ʻoku totonu ke mau fai ki he ʻOtua? Pea lea ange ʻa Sīsū, ʻo pehē kiate kinautolu, ko eni ʻa e ngāue ki he ʻOtua, koeʻuhi ke mou tui kiate ia kuo ne fekau. ʻA ia, ko e ʻuhinga ko e tui, ko e tui ko ē kia Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e ʻuhinga, ʻoku ʻikai ko e tui ʻataʻatā pē, ko e meʻa ʻoku lau ki ai ʻa Sēmisi, ʻa e tui ʻataʻatā pē, ko e tui ʻa e tēvolo. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula, ʻoku talanoa ki ai e Tohi Tapu, ko e tui ʻoku ngāue. Fakatonuhia kitautolu ʻe he tui ko ē ʻoku ngāue. Koeʻuhi ʻoku haʻu e tui ia ko ia kiate kitautolu hangē ko ē, ko e tui kiate ia ko ē naʻa ne fekau mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e tui ki he ʻOtua ko ia ʻoku ne fekau mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e tui ko ia ʻoku ngāue kiate kitautolu. Pea ko e tui ia ko ē ʻoku ne hanga ʻo fakafua ʻetau moʻui, ē? ʻA ia ko e tui ia ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai e talanoa ko ē ʻa Fakahā vahe 14 veesi 13. Pea ne ongoʻi ʻa e leʻo mei he langi ʻo pehē mai kiate au, tohi, ʻoku monūʻia talu mei heni ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. ʻIo, ʻoku pehē ʻe he Laumālie, koeʻuhi ke nau mālōlō mei heʻenau ngaahi ngāue, pea ʻoku muimui kiate kinautolu ʻenau ngaahi ngāue. Folofola tonu ia ʻa e Tauhi, sio ki he foʻi meʻa mahuʻinga ko eni. Talamai, monūʻia kinautolu pekia ʻi he ʻEiki. Talamai ʻe 2 Kolinitō vahe 15 veesi 18, ko kinautolu ko ē ʻoku pekia ʻia Kalaisi ʻoku nau mohe pē, ʻi he fafangu honau sino he toetuʻu. Talamai ʻe 1 Tesalonaika vahe 14 veesi 16, ʻaho ko ē ʻe hāʻele mai e ʻEiki, ʻe ʻuluaki toetuʻu ʻa kinautolu naʻe pekia ʻia Kalaisi. ʻA ia ko ʻetau ʻuhinga foki ke fakamahino ʻa e talamai ko ē, koeʻuhi te nau mālōlō mei heʻenau ngaahi ngāue, pea ʻoku muimui kiate kinautolu ʻenau ngaahi ngāue. Ko e ngāue fē? ʻA e ngāue ko ē, ʻa e ngāue ko ē naʻe fai ʻia Kalaisi. He ko e tokotaha ʻoku ʻia Kalaisi ʻene moʻui. ʻA ia ko e meʻa ko ē, ko e ʻuhinga ko ē ʻia Kalaisi ʻoku talanoa ki ai ʻa 2 Kolinitō vahe 6, ʻoku fakataha hotau laumālie mo Kalaisi heʻetau tui. Ko e ʻuhinga ʻoku moʻui ai e tui, ʻuhinga ʻoku ngāue ai e tui ko ē ʻoku fakatonuhia ʻaki kitautolu. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Sīsū ko ē ʻia Sione. Ko ia ʻoku tui te ne maʻu e moʻui taʻengata, he ko e tui ko ia, ko e tui moʻui. Ko e tui ʻoku ngāue. Ko e tui ia ʻoku haʻu mo e fuʻu ivi ko ia. ʻA e fuʻu ivi toetuʻu ko ē ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻO ne hanga ia ʻo fakaeʻa heʻetau moʻui ʻa e ivi, fuʻu ivi toetuʻu ko ē. Ko e sio, tau mālōlō tautolu, ka tau ka pekia ʻia Kalaisi. Tau mālōlō mei heʻetau ngaahi ngāue. ʻAve hotau sino ʻo tuku ʻi faʻitoka. Kae tuku folau atu ʻetau moʻui, ʻetau laumālie ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo nonofo mo ia. ʻA eni ko ē kuo ʻosi fufua ʻetau moʻui ʻetautolu he ʻaho ni. Ko e meʻa ʻi heʻene toetuʻu. Pea ʻaho ko ē ʻene toe hāʻele mai, te tau fakahā fakataha mai kitautolu mo ia pea fakatoetuʻu hotau sino fakataha mo hotau laumālie. Koeʻuhi ke tau nofo ai pē mo e ʻEiki ʻo talu ai pē, ʻo fai maʻu ai pē, ē? ʻA ia ko e ʻuhinga ko e ngaahi ngāue ko ē ʻoku muimui mai, ko e meʻa foki ʻoku pehē ʻe he kakai, ko e ʻuhinga ʻe pehē ko ē te toka heʻete pekia, ʻo mohe ʻolunga ki heʻete ngaahi ngāue. Ka ʻoku talamai kiate kitautolu hē, ko e ngaahi ngāue ko ē ʻoku muimui mai kiate kinautolu ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Ko e pekia ʻi he ʻEiki, ko kinautolu pē ia ʻoku muimui mai ʻenau ngaahi ngāue. Ko e tuʻu ko kinautolu ʻoku ʻikai ke pekia he ʻEiki, ʻoku ʻalu ʻenau ngaahi ngāue ki heli ʻo nau hanga ʻo taulaʻi fakataha atu mo e pekia ko ia ki heli. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu ʻa e mātuʻaki tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke ʻia Kalaisi, ko e fuʻu ivi ia, ē? Fakataha kitautolu he ivi ʻa e Laumālie ko ē mo Kalaisi, ʻo fakatahaʻi kitautolu laumālie taha mo Kalaisi. Pea ʻoku ngāue leva Kalaisi ʻiate kitautolu ʻi heʻetau tui. Ko e ʻuhinga ko ē ʻoku moʻui ai e tui. He ko e tui, ne ʻomi ʻe ia Kalaisi ke ngāue. Maʻu kotoa e fuʻu ivi ʻo Kalaisi. Lau ki ai e himi ʻa e Uēsiliana. ʻE maʻu kotoa ho ivi na. ʻA ia ko e ivi ʻo Kalaisi, ha taha ʻoku tui. Mahuʻinga ʻaupito ʻa e kiʻi hui konga ko ia. Ko Mātiu, ʻa ia foki ko e fakakaukau ē. Ko Mātiu vahe 7 talanoa ʻa Sīsū ki he mahuʻinga ko ē ke fua ʻi heʻetau moʻui. He ko e meʻa ʻiloʻi, ko hono ʻuhinga ʻoku fakamaau ai kitautolu ʻetau ngaahi ngāue, ko e ngaahi ngāue ʻoku hangē ko e lau ʻa Sēmisi. ʻOku fakamoʻoni ia ki heʻete tui. Sio? Fakamoʻoni ia kuo fakatonuhia kita he tui. Hangē pē ko e fakamoʻoni ʻa e feilaulauʻi ko ʻAisake ki he tui ʻa ʻEpalahame. Hangē pē ko e fakamoʻoni hono fufuuʻi ko ē ʻe Lēhapi e kau mataki, kau tangata fakasiosio fonua, hono fufuuʻi ʻe Lēhapi, ʻa kinautolu ʻoku fakamoʻoni ia ki he tui ʻa Lēhapi, kuo ʻosi foaki ʻe he ʻOtua e fonua maʻa ʻIsileli. Sio, ʻoku mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito e ngaahi meʻa ko ia kiate kitautolu. Kuo pau ke fua e tui ia ko ia ʻi tuʻa heʻetau moʻui. ʻOku talanoa ki ai ʻa Sīsū ʻi Mātiu vahe 7, veesi 16 mo e 17, te mou ʻilo ʻa kinautolu ʻi honau ngaahi fua. He ʻoku toli ʻe he kakai e fua ʻo e vaine ʻa e ʻakau talatala, pe ko e fiki ʻi he talatala ʻamoa? Pea pehē, ʻoku tupu he ʻakau lelei kotoa pē ʻa e fua lelei, kae tupu ʻi he ʻakau kovi ʻa e fua kovi. Sio? ʻA ia, ko e ʻuhinga ʻe fakamaauʻi kitautolu fakatatau ki heʻetau ngaahi ngāue, he ʻe fakamoʻoni e ngāue kotoa pē ʻoku ke fai ki hoʻo tui. Fakamoʻoni e ngāue kotoa pē ʻoku ke fai ko e fua ia ki he fuʻu ʻakau ko ē naʻe fua mei ai. Pe ko e vaine, pe ko e talatala, he ʻikai ke tau toli fiki tautolu mei he talatala ʻamoa, ko ʻene ʻuhinga ia. Pe ʻikai ke tau toli vaine mei he ʻakau talatala. Ē? Ko Luke vahe 6, pe ko e veesi 43 mo e 44. ʻOku ʻikai ha ʻakau lelei ʻe tupu ai ha fua kovi, pe ha ʻakau kovi ʻe tupu ai ha fua lelei. He ʻoku ʻilo ʻa e ʻakau kotoa pē ʻi hono fua ʻoʻona, pea ʻoku ʻikai toli ʻe he kakai ʻa e fiki ʻi he ʻakau talatala, pe ko e fua ʻo e vaine ʻi he talatala ʻamoa. Sio, ʻa ia ko e meʻa tatau pē. ʻOku ʻikai ke fua kovi ʻakau lelei. ʻOku ʻikai ke tupu ha fua kovi he ʻakau lelei, pea ʻoku ʻikai ke tupu ha fua lelei he ʻakau kovi. Ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi. Manatuʻi ko e talanoa ko ē ʻia Luke, ko e ʻakau kovi kitautolu, ka ʻoku kole maʻu pē ʻa e tauhi ngoue ke toe tuku pē muʻa ke tanumaki ʻetau moʻui he taʻu kotoa pē. So Mātiu vahe 12, pea ko e veesi 33 mo e 35. Ke pehē ʻoku lelei ʻa e ʻakau pea lelei mo hono fua, pe pehē ʻoku kovi ʻa e ʻakau pea kovi mo hono fua, he ʻoku ʻilo ʻa e ʻakau ʻi hono fua. ʻA e hako ʻo e ngata fekai, fēfē ʻi hoʻomou faʻa lea lelei, ka ʻoku mou kovi pē? He ʻoku lea ʻa e ngutu mei he meʻa lahi ʻoku ʻi he loto. ʻOku ʻomi ʻe he tangata angalelei ʻa e ngaahi meʻa lelei mei he koloa lelei ʻo e loto. Pea ʻoku ʻomi ʻe he tangata angakovi ʻa e ngaahi meʻa kovi mei he koloa kovi ʻo e loto. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. ʻA ia, fēfē hoʻomou lea lelei, ʻa ia ʻoku lava pē ʻa e tangata ia ʻoku nofo he kovi ʻene moʻui ʻo lea lelei. ʻIlo lelei pē ʻe he ʻEiki ʻa Siutasi. ʻIlo lelei pē ʻe Tēvita ia ʻApisalome mo hai fua hono ngaahi kaungāmeʻa ofi. Nau lea lelei ki ai ka ko loto ia ʻoku fokotuʻutau ia. ʻA ia ko e meʻa tatau mo ē. Ko ʻene ʻuhinga ia. Te nau lea lelei pē ka ʻoku ʻiloʻi pē hono fua. Ko e meʻa ia ʻe fakamaau ai tautolu ko e ʻoku fua lelei maʻu pē ʻakau lelei, fua kovi maʻu pē ʻa e ʻakau kovi. Pea ko hono fakaʻosi leva, Kalētia vahe 5 veesi 6. ʻA ia ko e meʻa eni ʻoku tau maʻu ai e foʻi fakakaukau ko ē ko e tui ʻoku ngāue. Ē? ʻOku ʻikai ko e tui pea ngāue, ʻoku ʻikai ko e tui mo e ngāue. Ko e ʻuhinga ʻoku fakafaikehekeheʻi ʻe ia, ko e ongo foʻi lea ko e tui pea ngāue, mo e tui mo e ngāue, ʻoku ʻuhinga pē ia ki he ngāue. Ko ʻetau meʻa ʻoku tau fakamatala ki ai, ko e tui ʻoku ngāue ia he moʻui. Pea ko ia ʻoku lau ki ai Kalētia vahe 5 veesi 6. He ʻoku ʻikai ʻaonga siʻi ʻa Kalaisi Sīsū, ʻoku ʻikai ʻaonga siʻi ʻia Kalaisi Sīsū ʻa e kamu, pe ʻa e taʻekamu. Ka ko e tui ʻoku ngāue ʻi he ʻofa. ʻOku maʻu mei ai e foʻi lea ko e tui ʻoku ngāue. Mei he kiʻi liliu ko ē Kalētia vahe 5 veesi 6, ko e tui ʻoku ngāue ʻi he ʻofa. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, e ngāue lelei kotoa pē ko ē, ʻa ē ko ē te tau hao ai, ko e ngāue lelei ʻoku fakatupu ʻiate kitautolu ʻe he tui ʻoku ngāue. ʻEiki, ʻomai muʻa e tui ko ia ke mau moʻui ai, ʻia Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.